Apa anna Puang Matua Ambe' to makuasa, oto'na kaparannuan, la ussorongangki' pa'pakatana sundun lako kita sola nasang. Totemo sia tontong sae lakona. Indo' Ambe' sia sangko, maikomi tamassambayang, tapassambayanganni te indo' ba'tu siulu' Kristina Lollo Ada', tu natambaimo Puangna, sia tapalakuan dukai pa'pakatana te mintu' keluargana, ondong-ondonganna lako anak ampona sia balinna. Dio tondon to batangta, den mani kakang palambiranna selama tuona lan te lino lako kita sola nasang. Denno upa' natarimai mentama inan kadatuan suruga. Tatukku sola nasang. Puang Yesu, Puang pela'bakki, mangkamokomi unnolai kamatean susi tolino, apa mangka dukamokomi napamalimbangun Puang Ambe' to makuasa, sola kamatotoranna Penaa Masallo'. Karistu kamasekanni. Karistu kamasekanni. Iatu Puang Yesu Karistu, la sae sule nakabu' kamala'biranna, la untuntunki' sola nasang mentama kadatuan suruga. Puang kamasekanni. Puang kamasekanni. Kita selenanta'ki' lako katuoan tontong sae lakona. Tamassambayang. Puang Matua, Ambe' sumpu mamase, tanding talingai sia lisu pala'i te passambayanganna taummi. Mangkamo mitambai kaboro' te siulu' ba'tu indo'ki. Nakampe te siulu' ba'tu indo' Kristina Lollo Ada', tu natikui kamasussan sia kamadu'senan. Denno upa' anna iatu kadammi la kirangi lan mai sura' madatu, la umpabu'tu pa'pakatana sia kaparannuan lako kami sola nasang. Tae' kiporai, e sangsiulurangku, ke tae' miissanni tu diona tu to sisarakmo angin dipudukna. Da' mimasussa susi to senga' tu tae' rannunna, belanna iake tapatonganni kumua mangkamo mate tu Yesu sia malimbangunmo sule, ten dukamoto tu to sisarak angin dipudukna, la nakaloli' Puang Matua tete dio Yesu. Apa inde sia kipokadangkomi situru' kadanNa Puang. Iamoto la sipakatanaki' unnoyang kada iate, rampomo indete tu pa'basan ma'pempissan. Dalam rumah Bapa-Ku banyaklah tempat, terdengar suara Yesus yang merdu. teman-temanmu dalam dunia ini yang penuh sesak. Pandang Yesus yang penghibur dan Tuhanmu, yang beri persahabatan yang kekal. Jangan tolak kasih Tuhanmu setia, agar kau pun boleh masuk terang mulia dalam rumah Bapa-Ku. Banyaklah tempat, baik percaya tentu kau diterima-Nya. Iamote tu Kareba kaparannuan dio mai Yesu Kristus, natonnoranni Santu Yohane. Pa'pudian lako Puang Yesu. Da'mi parossoi tu penaammi, patonganni tu Puang Matua sia patongan dukana'. Lan banuanna Ambe'ku buda inan dinii torro, iake tae' nasusito, manassa mangkamo kupokada lako kalemi, belanna la laona' umpasakkarangkomi inan. Sia iangku lao, angku mangka umpasakkarangkomi inan, la sulena' untammuikomi, dikua, anna iatu Kuninna, ia dukamo minii. Nakuami Tomas lako, O Puang, tae' kitandai tu la mininna male, na umbamo la kikua untandai tu lalan lako? Nakuami Yesu lako, Akumote tu lalan sia kamanapparan sia katuoan. Moi misa' tau tae' narampo lako Ambe', sangadi ke tete diopi Aku. Kan tu Ambe' podo ke ia dukato. Nakuami Yesu ungkuanni, E Filipus, samomo masainna Kunii ussisolangkomi, na tae' bangsiaraka mutandaina'? Minda-minda tu ungkitamo', ungkitamo Ambe'. Ma'apai ammu kua, Pakitangkan tu Ambe'? Kupokadangkomi, tae' Kuma'inanna kalena umpokadai, sangadinna iatu Ambe' tu lan kaleku. Iamo umpogau'i tu penggauranna, belanna mintu' penggauran iato. Tonganna tongan kukua mati', minda-minda tu umpatonganna', la napogau' tu mintu' penggauran kupogau'. Sia napogau' tu penggauran ondong kapuana na iate. Betul-betul sangat kehilangan atas kepergian saudari terkasih Kristina Lollo Ada atau mamanya Evi. Lan te allo pura lendu', berusahamo tu keluarga, anakna, balinna, undakaranni kamalekean. Apa tang kita ia duka tu la tongan. Puang Matua ia tu ma'kada misa, ma'pau tang sala-sala. Puang ia tu unnato'i sia umpoissanni tu diona katuoanta kita mintu' torro tolino. Tae' senga'na tu la tanii ussedan rannu matoto'ta. La tanii mengkatu'tun umpalaku pa'tunduan, kamatotoran. Tae' laenna tu la tanii simatari lako Puang Matua. Moi anta masussa sia ka'tu rannunta. Apa iake tapatonganni kumua iatu Puang Matua torro mamase sia liu kaboro' lako mintu' to ussorong katuoanna langngan Puang Matua. Mintu' kamasussan sia pa'di' tu urrampoi katuoanta, manassa la nahiburki', la napakatanaki' sia nasapui tu uai mata tu marantan. La sipakatanakomi unnoyang kada misa', situntun lako lalan kamauparan. Tomatuangku, indo' ambe' sia siulu' sola nasang lan pa'kaboro'na Puang Yesu. Iate siulu', indo'mi, anakmi, balimmi, mama'na Epi, lan katuoanna, lan pengkaranganna, sia passanganna, ullendu'i kasimpuranna padanna torro tolino. La'bipi sia kasimpuranna lako Puang Matua. Iate siulu' almarhumah Kristina Lollo Ada', ba'tu malute dipokada mama'na Epi. Taissan sola nasang kumua dia seorang guru agama dan sekolah minggu atau sekami di Stasi Durian. Setelah dia pensiun dari guru agama, almarhumah ini tetap memimpin sekolah minggu atau sekami pada hari Minggu di Stasi. Sola nasang lan pa'kaboro'na Puang Matua. Iate siulu', tomatuammi, anakmi, balimmi. Tu naongli'mo Puang to kumombongna. Tapatongan, natarima Puang Yesu, anna anta'i mentama inan kadatuan suruga. Sangisungan sola mintu' torro to masallo'. Nakua Puang Yesu, la laona' umpasakkarangkomi inan, sia la sulena' untammuikomi, anta sisola lan inan kamarampasan, inan katuoan tontong sae lakona. La nasala, iamo tu diona kamatean. Ullendu'i kamatean, den katuoan sule, katuoan marendeng, katuoan tontong sae lakona dio olona Puang Matua. Dengan berharap begitu dan percaya kepada Tuhan, kita akan menjadi kuat dan teguh hati untuk menjalani hidup kita di dunia yang fana ini. Iate siulu', anakmi, tomatuammi, balimmi, almarhumah, tanniamo to pa'de sia tanniamo to disa'biangi. Apa torro to maupa'mo ia dio olo mala'bi'na Puang Matua. Belanna sisolamo ia Puang Yesu lan kadatuan suruga. Denno upa' napassakkena Puang Matua sola nasang, tontong situntun lako kamauparan. Amin. Maikomi tapebalii tu kadanna Puang Matua, tasa'bu'i pada-pada tu 12 kada kapatonganan. Kupatongan tu Puang Matua, Ambe' to Makuasa, tu umpadadi langi' na lino, sia Yesu Kristus, Anak tungga'na Puangta, tu mangka ditambuk belanna kakuasanna Penaa Masallo'. Umperasai kamapa'diran tonna pa'parentana Pontius Pilatus, nadia'ta' namate. Puang Matua, Ambe' sumpu mamase sia liu kaboro'. Tu tuo sia ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Maikomi tasa'bu' pada-padai tu passambayangan pura nadarangki' Puang Yesu lako kita sola nasang. Tasa'bu'i pada-pada. Ambe'ki dao suruga, la dipamasallo' tu sangamMi, la sae tu parentaMi, la dadi tu apporaiamMi lan te lino susi dao suruga. Inna rampanangkan dio mai kakadakean. Amin. Kita memuji Tuhan. Katuoan lan te lino susito mentiro uran, mukkun kerangan tu taun, apa kondi sunga'ku. Apa mamasena Puang, Doa penutup dan berkat. Marilah berdoa. Allah Bapa yang Maha Pengasih, di tengah-tengah suasana kedukaan di tempat ini, kami bersama Kau persatukan di dalam ibadat ini. Kami menyadari sepenuhnya bahwa kehidupan kami berada di dalam tangan-Mu. Demikian pun juga akhir dari kehidupan kami. Lolo Ada' yang telah Kau panggil dari tengah-tengah kehidupan keluarga, kehidupan kami semua. Kami mengenangkan betapa dalam iman, harapan, dan kasihnya akan Dikau di dalam Yesus Putra-Mu. Hidupnya ia baktikan seluruhnya bagi kebaikan sesama, terutama di dalam dunia pendidikan. Oleh karena itu, ya Bapa yang Maha Kasih, kami bersyukur karena ia telah Kau hadirkan di tengah-tengah kehidupan kami. Sepanjang hidupnya, ia telah memberikan yang terbaik bagi sesama demi kemuliaan-Mu. Ya Bapa yang Maha Baik, pandanglah iman gereja-Mu yang bersekutu di dalam ibadat ini. Pandanglah iman hamba-Mu ini, almarhumah Kristina Lolo Ada', yang telah Kau panggil. Semasa hidupnya, ia telah menyerahkan seluruh hidupnya bagi tugas pelayanan. Biarlah, ya Bapa yang Maha Kasih, rahmat penebusan Putra-Mu kini Kau nyatakan secara penuh baginya, sehingga ia kini boleh beristirahat dalam damai abadi di surga. Ya Bapa yang Maha Baik, pandanglah sekalian segenap kaum ibu di Lembang kami ini yang bersekutu bersama di dalam ibadat ini. Sia mintu' sa'buran PKK Lembang Saluan Lolang Tio, sia ia duka ke den dio mai inan-inan senga', ondongraka lako tingayo mala'bi'ta massola nasang, tu rampo sipulung lan te tarampak kama'dusenan, umpopempayanni tu mintu' pa'kaboro'ta, mali'ta, ullendu'i te ibadah tu mangkamo tapogaukan, tu mangka napimpin pekaindoran inde Stasi Rante Durian, na lako kalena te mai indo' sasiulu' kikua kurre sumanga' den upa' na iatu moi na tae'mo te to matuanta, apa tontong takilalai unnolai kadanna Puang Matua, kumua apa tu mangka napogau' selama lanna tuona lan te lino, penggauran melona la lako padanna rupa tau, lan lu tondok, lan lu keluarga, lan lu pa'rapuan, tontong takilalai sola nasang. Penaanna tontong la'ka' lan penaanta sola nasang. Ondongraka lako to matuangku sia siulu'ku, pamatoto'i kapatonganammi. Puang moto ia tontong unnatu'i tu katuoanta, tae' nalassa'biangangki'. Ia la namberangki' lan lu katuoanta, kiallo kibongi, belanna iatu lalan la naolai te to matuanta, pissan attu la tapolalan sola nasang. Siulu'ta to matuanta tu masussa. Duka lako pira-pira unnolai te mai pa'pudi-pudian, kikua lako kaleta iatu pelayanan, saba' mintu' to mai unnolai pelayanan, Puang Matua tontong la umpassakkekomi unnangkaranni tu pelayanan mala'bi'. Belanna Nakuamo bisikkina' te mai indo'-indo' la menaniki' dolo la wajib. Mintu' ma'rupa tau lan lino, mintu'ki' ma'rupa tau lan lino. Ta satuanni, satu, dua, tiga. Mintu'ki' ma'rupa tau lan lino, sola mintu' menono'na, pangindanna nasang ri te lino, pa'bongian sangattu' ri dori suruga inang marendeng, inang matontong sae lakona, sisola Puangta Yesu. Menono'na, pangindanna nasang ri te lino, pa'bongian sangattu' ri dori suruga inang marendeng, inang matontong sae lakona, sisola Puangta Yesu. Lako lo mala'bi'na to parengnge' sia lako kupoindo'na kupoambe'na, ondonganna lako pekaindoran inde Stasi Durian, tu nangkamo mpana'ta iona te ibadah PKK. Sia mintu' keluarga, sia lako mintu' sa'buran indo'-indo' tu ma'ioren papayan kamisaran lan te inan, kumua. Tabe' lako olona to parengnge', lako ambe' indo' lan te tondok sia iatu butunna dio mai pira-pira inan. Tabe' lako olona pengurus PKK, sola mintu' anggota PKK inde Lembang Salu Allo Lampio. Tabe' lako to balu, sola mintu' pia biung sia ampo. Ladi kikua tabe' lako indo' to mendadianna te sulu'ta, to matuanta, mama'na Epi tu la tambai kaboro' Puang Matua lan mai tangnga-tangngata. Sia lako kita mintu' tu rampo mari'tin lan te inan kamasussan makkaring totemo. Parampona sanga buku dong buku kada dio mai keluarga. Bunga'na kikua kurre sumanga' lako Ibu Ketua Penggerak PKK Lembang Salu Allo Lampio sola mintu' pengurus na anggota. Tu rampo tontong papayan itu kamisaran. Andi'na Yawari to biasanna bang dipogau' tu tatole-tole. Ya, denmo kerangan misa' na pabu'tu Ketua Penggerak PKK, lagu Mars PKK. Kombai kita manna kita inde Lampio to. Ke bisai ditangnga rampa pira-pira PKK, trio PKK. Ya, supaya ini menjadi contoh bagi anak-anak kita. Saba' umba la nakua muncul tu anak take, dio mai kita to matuanna tae' tapa pikitanan. Sia buda pa to. Iatu mama'na Lexi nakua ko masannangmi totemo denmo bade baru. Karutasa. Tapi den attu tarasakanni kumua iate karutasa takande pabu'tu saki. Ya, randukmo tarasakan. Nah, jadi kurre sumanga' te semangat baru tapa muncul sule dio mai PKK. Sitarru'na, iatu pa'inang kalua' tama sola nasang dio mai to ma'parenta. Tae' bang na sala tu kada to manarang tempo dio mai. Tapi ande sisala-salamo, iatu apa melo biasa masussamo dipogau'. Na iate tondokta sia melo-melona. Ya. Ya kurang itu napokada Bapak Kabalembang dia kumua juara duaki' tu kelompok Sadar Wisata. Iatu la tatiro tu apparenta iate gerakanta inde Lampio. Jadi, iate la tatingayo lako, iatonna mane dipokada-kada te proyek iate, kukua melo gereja Rante Durian, kumua iate misa' balo' kapua nasorongki Puang dao tumampata, ke dadi te objek wisata pusat ziarah keluarga Kudus Nazaret inde Sa'pak Bayo-Bayo. Tiro Lourdes io, iato kimale mo sumalo, nakua bitu masyarakat io, nakua iate kade tondokki pissan tondok ko. Tae' bang apa inde? Ya, karena daerah terpencil sebelah selatan Prancis. Apa totemo menjadi makmur mo, nakamali'mo mintu' tau lan lino. Jadi allo-allo ponno tau rampo lako. Ya, seki nabandalle. Ha? Jadi, ta berusaha mo totemo kita proyek Sa'pak Bayo-Bayo, bala takuata tontong sangina sola nasang. Sitarru'na la kupokada kumua, iate gerakan PKK, misa' penggaukan mala'bi', patarru'. Apa belanna melo, iamoto ta tontong pogau'. Jadi, kurre sumanga' lako ibu-ibu desa Siraepi, jaupa na iatu pa'kaboro'ta, ulle passambayanganta, la natarima Puang Matua, na iate siulu'ta, la natarima Puang Matua lan kadatuan suruga. Susi duka to lako to balu sia pia biung mintu'. Apa la'bi nakamali' Puang Matua. Kita torro pasanga tu doki. Sanga iamoto diparampo lako kita. Sumanga'. Anta, teman-teman, tete rezeki tamala' sola nasang. Pemerintah. Ya, Selasa jam 8. Ya. Hari Selasa jam 8. Upacara PGRI dilaksanakan hari Selasa jam 8. Dan juga upacara WKRI langsung disambung setelah upacara PGRI. Sehingga nanti tinggal misa berikut dilaksanakan di gereja.